Ekaunti eyio chiachaka amatemu bene ase aborokigwa chilifu 21 chimisano nemo 11 baikaransa ogotemwa gwa KCSE. Bagokwana ekero ekio nigo bono omoteneneri bwe chisemi ase ekaunti ya Nyamira Joshua Kaga aerera ng'a gekore keiyo kiaenekigwe ase korende aria KJSEA aeta eiki aeta nigo aborokigwa babere bagendererete amatemu abo korwa ase chinyagitari ao ao korende nigo anyara koba gakoenekia boigo amatemu aiga nigo arache goikerana ase enchera ere engiya. Ase ensemo yaye Omocounty Commissioner Erastus Mbui nigo bono aenekirie buna aborokigwa abwo banyarete koba bakobora korwa ase esukuru y'abanyaroka ya Sironga nigo banyarire koba bagotoka na koiranigwa buna enchera emo egochia kogenderera amatemo ayega. Morikito Frida Kerubo agotomanyia ase enchera y'oboikeranu. Tuko na candidates elfu ishirini na moja mia sita na kumi na moja wakiwemo wasichana 10,832 na pia wale vijana wa kiume ni 10,779. Amatemo amanene a KCSE nigo asiorigwe bene ime y'ense ya Kenya. Ime y'Ekaunti ya Nyamira nigo omoroberio bw'okobwatoka amatemo ayio oragwane abobisa be chisemi naboigo Omocounty Commissioner ase aborokigwa chiribu 21, chimia isano nemo na 11 baba bagoikaransera amatemo ayio. Okwana nigo baenekia okweroberia boikeranu bosio bw'amatemo ayio maiga yaria KPSEA koera buya. KPSEA iliisha vizuri na hadi kufikia sasa KPSEA inaendelea vizuri, hatujapata changamoto yoyote, na leo ndio tumeanza kikamilifu mambo ya kidato cha nne, ambapo leo ndio wanaanza zile yale masomo ama mitihani ya masomo ambayo kwa wingi yanachukuliwa na shule zote. Niseme tu ni shule zote zinafanya mtihani kwa siku ya leo. Chuo ni 195 ikiwemo vinne vya kibinafsi na 191 ambavyo ni vya umma. Nonya nabo nigo baenekia emechando banyora eiki yaeta anene ase yabeteretie aborokigwa goikaransera amatemo bare ase nyagitari. Tumejiandaa vizuri, magari tumepata, invigilators, supervisors wote tumeweka. Last week kama hiyo ya KJSEA tulikuwa na cases mbili, moja ilikuwa Nyamira North, mtoto akafanyia mtihani kwa hospitali huko Nyamira North, na ingine tukawa na mtoto wa Masaba North akawa amekuwa kwa hospitali Nairobi huko Dagoretti, na tumeweza kupanga na akafanyia mtihani huko Dagoretti. Omocounty Commissioner Erastus Mbui nigaeneke buna aborokigwa babere abo baborete korwa ase esukuru y'abanyaruka ya Sironga nigo bairanire erio gokora amatemo abo. Matukio hayawezi kosa. Kuna zile tunaita kufanya mitihani katika mazingira magumu. Kunao wamefanya wakiwa katika vituo vya hospitali, labda hiyo Bwana Cindy anaweza kuzungumzia the numbers, lakini kuna moja ilikuwa imefanyika kwa Sironga Girls ambapo wasichana wawili walikuwa wanatoweka, lakini hatimaye wamepatikana, wameregeshwa na wanaendelea na mitihani yao kama kawaida. Kerubo Frida, Ensoko TV.